Hello, nyob zoo pub rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Zoo sab kawg nkaus li kws Vaajtswv pub rau peb rov qaab lug sim ntsib sim txoos ua ib ke. Hmo no peb yuav rov qaab thov Vaajtswv rau ob peb yaam, kws mej muaj ob peb tug xws li kws cov txiv tsev nam tsev mej kuj xaa xuv tuaj rau kuv has tas kuv thov Vaajtswv paab pub rau mej hab. Zoo sab thov tog txais peb cov kwv tij neej tsa nrhiav cov kws nyob rau saab Los Tsuas teb, Thaib teb lug moog rau Nyab Laaj teb, Suav teb, Maaj teb, Faab Kis teb, Faab Kis qaab teb, Australia, Yelamas, Canada hab teb chaws Amelikas. Zoo sab thov tog txais mej txhua leej txhua tug lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Txawm yog peb nyob rua thaaj chaw twg, lub teb lub chaw twg los, qhov nuav yog ib qho kws Vaajtswv pub rau peb muaj tej Facebook hov ntawm nuav suav qhov dlawg txhad le tau lug nyob ua ib ke sib ntsib sib thaam, thov Vaajtswv ua ib ke mas qhov nuav yog qhov kws kuv zoo sab tog txais mej txhua leej txhua tug lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Kuv paub tau tas mej muaj dlej muaj num, kuv paub tau has tas mej tej ib txha tes cov kws nyob rau saab Asia ces mej taab tom moog ua laj ua teb taag kis sawv ntxuv nuav lawm, mej ib txha tes moog ua dlej ua num, ib txha ces kuj tseem npaaj zaub npaaj mov noj lauj, yuav ua ub ua nuav. Txawm le ntawd los zoo sab kws tau ntsib mej lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Peb nyob rau lub teb lub chaw twg los peb ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rau peb suav dlawg ntsib kev kaaj sab noj qaab nyob zoo. Mas zoo sab thov tog txais peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa lug nrug kuv koom kev thov Vaajtswv. Kuv paub tau tas 11 moos nyob rua peb saab teb chaws kws Meskas kws saab qaab teb hov ntawm nuav mas rua mej zaaj California lauj, Oregon lauj, lug rua Minnesota, Wisconsin, zaaj nuav mas taab tom hum pub rua mej hab yom, 10 moos lug rua 9 moos tej ntawd, California tes 9 moos tej ntawd. Tab sis saab Los Tsuas teb no ces hab Thaib teb Nyab Laaj teb tej hov no ces taab tom yog rua 10 moos sawv ntxuv ntawd. Kuv paub tas 10 moos sawv ntxuv ces mej tub moog ua laj ua teb, mej tub moog rua qhov ub qhov nuav lawm. Txawm le ntawd los kuv zoo sab kawg nkaus le kws tau lug ntsib mej lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe es txaav lug mej cov kws ho koom nrug kuv kev thov Vaajtswv nub nua no los muaj pes tsawg leej peb kuj thov le ntawd. Ca sab tas tus Tswv Yexus yuav tsom kwm coj nrug foom koob moov zoo pub rua mej. Mej puas ntsib kev noj qab nyob zoo hab? Ntau ntau yaam kws kuv pum tau has tas mej pheej has txug kev noj qab nyob zoo pub rua kuv xwb, tab sis kuv xaav ntsib mej tej yaam dlaab tsi kws kuv xaav thov Vaajtswv paab pub rua mej, mej kuj has tuaj. Kuv zoo sab kws yuav thov Vaajtswv paab pub rua mej hab. Suab cawm dlim zoo sab thov tog txais peb suav qhov dlawg lug koom rua txuj kev thov Vaajtswv. Es ntau lub sij hawm peb muaj kev mob kev nkeeg, ntau lub sij hawm peb muaj kev ntxhuv sab kev txom nyem nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav. Tsis has tej txwj nkawm tsis sib hlub lauj, tsis has yug lub neej ua ntsoj ua ntsuag lauj, tsis has yug tau kaab mob kev nkeeg lauj, caag yug laj laj ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav mas qhov nuav yog ib qho kws kuv pum tau has tas tsis has nyob rau lub teb lub chaw twg, peb cov kws nyob rau saab teb chaws Amelikas nuav los tam sim nuav tej mob nuav taab tom luj tuaj mas kuv twb tsis tau moog kws ntsuag seb kuv mob le caag hab os yom, muaj mob le caag hab rau qhov zoo le tau ob peb nub nua ua rau yug ib ce kuj muaj ntsis tsaug lauj, tsis taag le ntawd xwb. Luag has has ces yug cia li ntshai qus le hab ces muaj tej zag yug hauv sab kuj ceev ceev le kws puab pheej has hab. Tab sis thov Vaajtswv paab peb kom peb yuav kov yeej tej kev mob kev nkeeg hov ntawm nuav. Kuv paub tau tas mej cov kws nyob rau saab Thaib teb, Los Tsuas teb, lug rua Nyab Laaj teb mas nim nuav ces tsis tshua muaj cov tuab neeg kws taug kev tuaj saib mej lub teb chaws lawm ces tsis tshua nyuaj pes tsawg. Mej cov kws nyob Thaib teb los mej kuj has tuaj tas tej chaw ua si mas puab nyuam qhuav qheb hab xwb tab sis yuav tsum tau rau naab looj qhov ncauj yom mas txhad le kws nim nuav moog saib tau. Tsis taag ntawd xwb yug ob nam txiv noj mov los tseem muaj dlaim av lug thaiv ntawm yug ob nam txiv txuj kev noj mov, mej moog noj mov tom lab tej na yom, mas puab tseem muab thaiv duab si tej yam ntawd. Tab sis mas ho lug txug tom tsev no yug tsis thaiv no los yom. Ces qhov nuav yog qhov kws peb, txawm yog peb nyob rau lub teb chaws twg los peb yeej yuav tau zaam tej kev mob kev nkeeg ntawd. Es saab teb chaws Amelikas hov ntawm nuav ces zoo le kws lawv le kws tej xuv xwm kws puab tau qha pub rau peb mas tsuas yog muaj mob fuam luj zuj quas zug xwb. Yog le ntawd tej kev kws peb kuj pe hawm Vaajtswv ceev faj kawg. Peb pawg ntseeg ces lub tuam tsev yau yau, ces peb kuj moog pe hawm Vaajtswv sab nrau, peb kuj muaj nim no taj dlawv dlaav ces peb kuj coj tsheb sab nrau, peb pe hawm Vaajtswv cov ntseeg nyob tsheb, ces lug moog pe hawm Vaajtswv xwb no ces kuv qha puab ces kuv tuaj dleb dleb tuaj hab xwb, qha puab no ces peb ua rua huv kws xuv tooj cua FM kws moog rua huv puab lub vib thaj nyub kws nyob rua huv tsheb ces puab cia li noog huv tsheb hab xwb. Es zoo sab muaj pes tsawg leej los peb lug koom txuj kev thov Vaajtswv mo nuav. Kuv zoo sab kawg nkaus le kws tau tuaj ntsib mej saum qhov dlawg, qha mej ib plag kws muaj sij hawm qha mej lub npe hab tej yaam dlaab tsi kws mej xaav kuas kuv thov Vaajtswv paab no los ib plag kws peb live nuav taag ces muaj dlaab tsi los kuv le maam ho teb mej. Lub sij hawm nuav ces kuv tsi khoom kws yuav lug teb mej has tas, Oj, nyob zoo os, koj yog tug nuav, zoo sab tau ntsib koj. Txawm yog kuv tsi hu mej lub sij hawm nuav no los mej xob xaav le caag hab. Es zoo sab kws mej coob leej ntau tug yeej twb paub kuv lawm, kuv yog kws xib num Nyaj xeem Hawj. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rua lub zeem muag hov nuav, tsi yog tas kuv yuav ua lug tau nyaj tau txaj le ub le nuav, tab sis kuv xaav paab peb cov ntseeg thoob plawg rua lub nplaj teb hov nuav. Vim nam xib fwb ib tshaaj tawm Vaajtswv txuj moo zoo kws yog suab xaa moo zoo ntawm peb hauv paug koom Moob qha txuj moo zoo, ces ib cia li tawm huv hauv paug koom Moob lawm. Ces tam sim nuav ces peb hauv paug koom Moob cia li muab lub suab xaa moo zoo hov nuav nreg, cia li tsi muaj lawm no ces qhov nuav yog ib qho kws kuv pum tau has tas mob kuv lub sab heev. Kuv txhad le txav txim sab kws nam xib fwb ib txav txim sab lug ua qhov suab cawm dlim hov nuav lug pub rua peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa saum qhov dlawg. Pes tsawg leej los peb saum qhov dlawg thov Vaajtswv paab rua txuj kev kws mej muaj mob muaj nkeeg muaj tej yaam cheem tsum nyob rua huv mej lub neej. Ua ke hov nuav ces ca peb saum dlawg lug thov Vaajtswv ob peb lus coj nrug rua peb txuj kev thov Vaajtswv yom. Mej koom sab nrug kuv hab. Tus Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rua lub sij hawm nuav, peb thov qhuas koj hab fwm koj lub koob lub npe, ua koj tsaug kws koj pub rua peb ua neej nyob ib nub lug txug rua thaum tsaus ntuj lossis peb ib txha rua yaav sawv ntxuv pw ib mos kaaj ntug lug tsi muaj kev nyuaj sab dlaab tsi. Peb tug kws yuav moog khwv noj khwv haus ua laj ua teb, tug kws yuav moog ua yaam dlaab tsi los thov koj coj nrug rua peb txhua txuj hauv kev. Thov koj txhawb peb lub neej txuj kev ua neej nub nuav lossis mo nuav. Koj coj nrug peb ib txha kws ua hauj lwm mo ntuj, ib txha kuj sawv ntxuv moog ua dlej ua num lawm los thov koj pub dlaag pub zug rua suav dlawg, tshuav tshem tej kaab mob kev nkeeg tawm hov ntawm peb hab thov koj coj nrug peb kuas peb ua lub neej rua koj tau ntsej tau muag. Peb taij koob thov moog hov ntawm koj nuav, thov koj lug nyob ze peb lub sij hawm kws peb thov koj ua ib ke nuav. Peb txhad tuav Tswv Yexus lub npe thov tej nuav, Amees. Mas ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, ua ntej kws kuv yuav thov Vaajtswv paab pub rua peb ob peb tug kws mej tau has tuaj no ces ca peb kawm Vaajtswv txuj lug me ntsis yom. Peb kawm Vaajtswv txuj lug me ntsis mas nyob rua ntawm Mathais tshooj 6 nqai 9 moog, mas nuav yog Tswv Yexus qha cov thwj tim thov Vaajtswv. Kuv yuav nyeem ntawm nqai 8 ib nraab nyob rua ntawm Mathais tshooj 6 nqai 8 rua nqai 12 mas nws has le nuav has tas, Mej tsi xob ua le puab. Thaum mej tsi tau thov, mej Leej Txiv tub paub tej kws mej xaav yuav lawm. Ces nqai 9 nws has le nuav tas, Mej yuav tsum thov le nuav: Peb Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, thov kuas suav dlawg fwm koj lub npe. Nqai thib ob kws yog nqai 10 mas nws has tas, Thov koj lug kaav tuab neeg lub sab. Ces nqai 11 nws has tas, Thov koj paab kuas peb ua tau lawv le koj lub sab nyam, ib yaam le kws cov kws nyob sau ntuj, cov kws nyob sau ntuj. Ces nqai 11 ces nws has le nuav has tas, Thov koj pub mov rua peb muaj noj nub nua. 12 nws has le nuav tas, Thov koj zaam txim rua peb ib yaam le kws peb tub zaam txim rua cov kws ua txhum rua peb lawm. Hab 13 mas has tas, Thov koj tsi xob ca tej kev sim sab, tab sis thov koj paab kuas peb dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog txhais teg. Cov phooj ywg kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus qha pub rua peb lug moog has txug qhov kws tas peb yuav tsum thov Vaajtswv le caag. Mas peb ua neej nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav mas muaj ob peb yaam kuv pum tau has tas kev thov Vaajtswv mas Tog Tswv Yexus qha pub rau peb has tas kuas peb thov li nuav no los kuv ntseeg tau tas peb muaj ib txha yeej tsis tau paub thov Vaajtswv li hab os. Ces yog li ntawd, qhov ib hov ntawm nuav mas tus Tswv Yexus qha pub rau peb has tas kuas peb yuav tsum thov yog thov li nuav: Peb Leej Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kuas suav dlawg fwm koj lub npe. Yaam dlaab tsi kws peb yuav taij hab thov yog peb taij hab thov lug ntawm peb tug Vaajtswv tag tag, peb Leej Txiv tag tag. Yog li ntawd xub xub thawj nuav peb yuav tau fwm peb Leej Txiv, peb yuav tau qhuas peb tug Vaajtswv tag tag. Naj nub nuav peb ntseeg leej twg mas? Peb tsis yog ntseeg dlaab, peb tsis yog ntseeg ib tug saub qhov twg, peb tsis yog ntseeg ib tug vaajtswv qhov twg, tab sis yog peb ntseeg peb tug Vaajtswv na yog. Ces peb yuav tsum fwm peb tug Vaajtswv lub koob lub npe, thov koj lug kaav tuab neeg lub sab. Yog tsis thov Vaajtswv lug kaav peb lub sab ces ntshe peb ntshaw yaam ub yaam nuav, peb yuav ua tau tej yaam kws tsis hum lawv le Vaajtswv tug dlej sab nyam. Es thov kuas Vaajtswv lug kaav peb sawv dlawg lub sab, thov koj paab kuas peb ua tau lawv le koj lub sab nyam, yog ib yaam le kws cov kws nyob sau ntuj. Qhov nuav yog ib qho kws tseem ceeb pub rau peb lub neej. Kuv paub tau tas cov kws nyob sau ntuj mas tog puab tau nyob sau ntuj los puab yeej ua tau lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Peb cov kws nyob nplaj teb yog peb tsis thov tag tag mas peb ua tsis tau lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Ces qhov nuav yog qhov sab ntsuj plig kws peb yuav tsum tau thov Vaajtswv paab peb tag tag. Sab ntsuj plig los peb yuav tsum muaj, sab nqaj tawv los peb yuav tsum muaj. Ces thov fwm peb Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj yog, thov koj kaav peb lub sab na, thov Vaajtswv lug kaav peb lub sab hab thov Vaajtswv paab peb kuas peb ua tau lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Tab sis sab nqaj tawv ne, sab nqaj tawv peb ho thov dlaab tsi? Mas qhov kws peb txhawj tshaaj plawg mas thov kuas koj pub mov rua peb muaj noj nub nua. Tsis yog pig kig os, nub nua. Ces yog le ntawd, Vaajtswv yeej paub peb tej kev cheem tsum nyob rua lub nplaj teb hov nuav kawg. Vaajtswv xaav pub mov, Vaajtswv xaav pub yug koj zoo le yug tej naag noog kws nyob rua lub nplaj teb hov nuav. Yog le ntawd tej zaub mov mas yog ib qho kws tseem ceeb pub rua peb sab nqaj tawv. Tswv Yexus txhad le qha rua cov thwj tim tas, mej thov dlaab tsi los xij peem tab sis kuas peb muaj zaub mov noj nub nua, yog ib qho kws tseem ceeb pub rua peb. Mas sab nqaj tawv ib yaam nkaus hab, thov koj zaam txim pub rua peb ib yaam le kws peb tub zaam txim rua lwm leej lwm tug kws ua txhum rua peb lawm. Kuv thov nug mej tas muaj pes tsawg leej kws ua txhum rua mej nub nua? Tswv Yexus qha rua cov thwj tim tas, peb tsim nyog yuav tau thov Vaajtswv zaam txim pub rua peb. Hab nwg has le nuav tas ib yaam le kws peb tub zaam txim rua lwm tug lawm no na. Qhov nuav yog qhov kws kuv tig rov qaab lug moog xaav txug tas, yog cas tej zag saud peb puas zaam txim tau rua lwm tug hab es. Tab sis Tswv Yexus qha pub rua cov thwj tim tas, mej yuav tsum thov Vaajtswv zaam txim pub rua mej ib yaam le kws mej tub zaam txim tau rua leej lwm tug. Nub nua yog tau muaj leej twg kws ua tau tej yaam kws tsis zoo pub rua yug los yug yuav tau zaam txim, txhob ncu cav. Tsis has koj tug quas puj ua tau tej yaam kws tsis zoo rua koj los koj yuav tau zaam. Koj tug quas yawg ua tau tej yaam tsis zoo rua koj los koj yuav tau zaam. Tej me tub me nyuam ho ua tawv ncauj zog es yus ua rua yus nam yus txiv kws npau tawg los yus yuav tau zaam. Vaajtswv txuj lug tas koj tsis txhob tog rua nub poob qho. Kuv has ncaaj tas muaj tej zag yus chim chim yom, tub tsaus ntuj ib tsaam los yus tseem chim. Tab sis thaum kws kuv xaav txug Vaajtswv txuj lug nuav ces kuv tas txhob chim moog txug nub poob qho mas. Tej zag pig kig los yus tseem chim hab. Tab sis kuv cia le xaiv qhov kws kuv xaav has tas zoo pub rua kuv kws yog lug hov ntawm Vaajtswv txuj lug. Txawm yuav nyam ua kuv chim npaum le caag los kuv cia le tig rov qaab lug xaav tas ca kuv txhob chim moog txug thaum nub poob qho, es txhad le tsis ua ib tug sau rua kuv es kuv txhad le pw tsaug zug zoo, hab kuv txhad le kws nwg no tau txais Vaajtswv txuj koob moov. Es koj yuav tau zaam txim pub rua lwm leej lwm tug, lossis Vaajtswv txhad le yuav zaam txim tau rua koj. Es qhov nuav yog qhov kws tseem ceeb. Qhov kawg mas nwg has txug qhov kws tas thov koj tsis txhob ca tej kev sim sab ntxag tau peb no yog, tab sis thov koj paab kuas peb dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog txhais teg. Peb ua neej nyob na, peb yeej tsis paub has tas dlaab ntxwg nyoog yuav tawm tsaam peb, yuav tua peb lub sij hawm twg li na. Vaajtswv txuj lug 1 Petus yeej qha tas dlaab Ntxwg Nyoog mas zoo li tug tsuv ntxhuav kws nws moog moog lug lug hov ntawm yug, tog tsi qeg kws yug moog ib yam dlaab tsi lossis yug ua ib yam dlaab tsi muab yug tus noj. Hnub nuav peb ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, dlaab Ntxwg Nyoog ua dlej ua num 24 xuab moos li hab. Kuv tub has zaaj nuav rua ntau ntau pawg ntseeg yom. Peb muaj ib tug xib fwb mas thaum ntawd ces peb caij nyoob hoom los tseem yooj yim, puab tseem nqaa zaub nqaa mov rua huv nyoob hoom hab. Tes yog le ntawd nwg moog nyob ze rua ib tug Amelikas dlawb yom. Tes ib plag puab nqaa zaub nqaa mov lug rua puab noj ces thaum kws tug yais yais zaub mov ntawd yais ces nwg txawm tas, kuv tsi yuav zaub mov nub nua, ua tsaug ntau os. Ces peb tug xib fwb ntawd txawm nyob ib saab ntawd ces tug xib fwb ntawd txawm ib plag kws nwg noj nwg cov mov ces tug xib fwb ntawd txawm has rua tug dlawb ntawd, tug Amelikas dlawb ntawd has tas, zoo sab kws koj yog ib tug ntseeg Vaajtswv hab yom, es koj ua kev cai yoo mov nub nua. Nwg has rua peb tug xib fwb ntawd tas, nub nua na, kuv yuav ua kev cai yoo mov tawm tsaam cov ntseeg Yexus no ho. Koj saib ne, muab xav xaav uas yog dlaab yoo mov, thov dlaab tus kheej na lug moog tawm tsaam cov ntseeg na. Mej xav xaav tas ntshe mej yoo mov thov Vaajtswv tawm tsaam dlaab os, nwg nuav dlaab yoo mov thov Vaajtswv tawm tsaam mej lawm hab ho, tawm tsaam peb yog cov kws ntseeg tug Tswv Yexus lawm hab ho. Ces yog le ntawd peb yuav tau siv zug thov Vaajtswv tag tag tawm tsaam dlaab Ntxwg Nyoog txuj kev ntxeev ntxag peb, es thov Vaajtswv paab peb kom peb hla dlhau ntawm txuj kev ntxeev ntxag. Thov Vaajtswv tsom kwm peb, coj nrug peb lub neej txuj kev kws ntseeg Vaajtswv, es peb yuav tsum siv zug thov Vaajtswv tag tag peb txhais kov yeej dlaab Ntxwg Nyoog, rau qhov dlaab Ntxwg Nyoog ua dlej ua num 24 teev os. Nub nua koj ua pes tsawg teev mas? Nub nua koj thov Vaajtswv pes tsawg zag mas? Peb ib txha kuj rau sab thov Vaajtswv, peb ib txha tog tog, kuv nkaag lug rua huv nuav peb le maam ua kev thov Vaajtswv hab xwb. Txawm le hov los thov Vaajtswv txhawb mej sawv dlawg tus dlaag tus zug, es Tswv Yexus qha pub rua peb has tas qhov kws peb thov Vaajtswv yog peb yuav tsum thov le nuav na, peb yuav tsum thov le nuav. Es thov tug Tswv Yexus foom koob moov zoo pub rua peb txhua leej txhua tug, kom peb paub has tas qhov kws Tswv Yexus qha pub rua peb, saab kws ntsuj plig los kom peb paub has tas thov kom peb txawj fwm peb tug Vaajtswv, kom peb txawj ntseeg peb tug Vaajtswv yom, kom peb txawj ua lawv le peb tug Vaajtswv lub sab nyam na. Thov kom peb txawj ua lawv le peb tug Vaajtswv lub sab nyam, es thov paab peb kom nws no peb hla dlhau tej kev sim sab tej kev dlaag ntxag, thov kom Vaaj Ntsuj Plig lug kaav peb tuab neeg lub sab na. Tsis taag le ntawd xwb, saab ntsuj plig peb thov le nuav, tab sis saab nqaj tawv los thov Vaajtswv paab kom peb muaj noj muaj naav, muaj noj muaj haus. Nuav yog saab nqaj tawv os yom. Es thov Vaajtswv paab kom peb paub zaam txim tau rua lwm tug hab lawv le kws Vaajtswv tub zaam txim pub rua peb, lossis thov Vaajtswv zaam txim pub rua peb ib yaam le kws peb tub zaam txim pub rua lwm tug lawm. Tsis taag le ntawd xwb, thov Vaajtswv tsis xob ca ib yaam kev ntxeev ntxag lug ntxag tau peb, hab thov Vaajtswv paab peb kom peb kov yeej dlaab Ntxwg Nyoog txuj kev ntxeev ntxag. Ob tej yaam le nuav yog qhov saab nqaj tawv kws Vaajtswv Yexus xaav kom peb thov Vaajtswv. Es ca lub sij hawm nuav peb lug moog koom rua txuj kev thov Vaajtswv. Mas muaj ob peb tug kws txiv tsev kuj has tuaj tas xib fwb thov Vaajtswv paab peb hab. Thawj thawj qhov ntawm nuav ces kuv xaav kom peb suav dlawg lug moog thov Vaajtswv paab rua ib tug txiv tsev kws nyob rua Wisconsin. Nwg has le nuav tas xib fwb, kuv nyuaj sab kawg nkaus le. Kuv xaav tas ntshe nwg nyuaj sab, nwg muaj mob muaj nkeeg lossis tej yaam dlaab tsi, tab sis nwg has tas kuv nyuam qhuav lug ntseeg tug Tswv Yexus, kuv tub lug ntseeg Yexus lawm, tab sis tshuav kuv nam hab kuv cov kwv hab cov muam puab ca le tsis kaam lug ntseeg Yexus. Nwg muaj cuab muaj yig lawm ces nwg coj nwg tsev tuab neeg lug moog ntseeg Yexus lawm, tab sis nwg mob sab rua nwg nam, nwg tej muam tej kwv kws tsis tau lug ntseeg tug Tswv Yexus. Ces nwg has pub rua peb kom peb suav dlawg thov Vaajtswv txhawb nwg hab paab nwg hab kom nwg coj tau nwg tsev tuab neeg lug moog ntseeg tug Tswv Yexus. Nuav tug txiv tsev nuav mas nyob rua Wisconsin no yom, kuv yuav tsis has lub xeev, lub zog tab sis mas hab nwg lub npe, tab sis yog koj nov lub sij hawm nuav no los Yog li koom sab nrug kuv thov Vaajtswv hab nrug peb cov kws nyob rua huv live Facebook no ntawm nuav thov Vaajtswv ua ib ke. Es peb koom sab koom ntsws thov Vaajtswv ua ib ke pub rua tug txiv tsev hov ntawm nuav txuj kev ntshaw. Peb koom sab ua ke peb thov Vaajtswv. Tus Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm nuav, peb thov koj foom koob moov zoo pub rau tus txiv tsev hov ntawm nuav, txawm yog nwg tsev tuab neeg tub lug ntseeg koj lawm los nwg ntshaw ntshaw rua nwg nam, nwg tej muam tej kwv puab lug ntseeg koj. Es nwg nyob rua saab teb chaws Amelikas hov ntawm nuav, zaaj Wisconsin. Thov koj foom koob moov zoo pub rua puab tsev tuab neeg hab thov koj paab kuas puab tsev tuab neeg, puab nam hab puab tej kwv tej muam, muaj ib hnub es puab yuav lug cuag koj, yuav lug ntseeg txuj moo zoo. Es nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe ntab tej dlaab kws ua rua puab suav dlawg tuav khov kho, es puab tsi kaam lug cuag koj, muab tsoo. Thov koj ntab tej dlaab nuav kuas tawm hov ntawm puab moog, es kuas puab muaj lub sab mog muas, muaj ib hnub es puab yuav lug ntseeg koj, peb yuav zoo sab ua koj tsaug. Es thov koj foom koob moov zoo pub rua tus txiv tsev hov ntawm nuav hab pub rua nwg nam nwg cov muam cov kwv. Es peb taij koob thov moov hov ntawm koj nuav yog peb tuav Tswv Yexus lub npe lug foom koob moov zoo pub rua nwg nam hab nwg cov kwv hab nwg cov muam kuas puab lug ntseeg koj. Ntawm Tswv Yexus lub npe kws peb thov. Amees. Ua tsaug ntau, thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua tsev tuab neeg kws koj tau has, lossis tus txiv tsev kws koj tau has tuaj has tas nwg nuav, thov Vaajtswv paab pub rua koj tsev tuab neeg kuas lug ntseeg tus Tswv Yexus. Dlhau le nuav, muaj ib tug nam tsev has tuaj tas xib fwb, kuv tug quas yawg taab tom raug cov mob COVID-19 hov ntawm nuav, mas kuv txhawj nwg kawg le, thov Vaajtswv paab kuas tej mob tej nkeeg hov ntawm nuav kuas yuav yaaj yuav xaam hab. Peb cov nuav los tsi tau moog test hab, yog tsi tau moog kws ntsuag seb peb muaj zoo le caag, tab sis mas tus nam tsev nuav has tas nwg tug quas yawg yeej mob cov mob nuav lawm, thov Vaajtswv paab. Nuav tes ca tus nam tsev nuav puab tsev tuab neeg nuav los nyob Wisconsin tuaj yaam nkaus nyob rua saab teb chaws Amelikas hov ntawm nuav. Es peb koom sab thov Vaajtswv ob peb lus pub paab rua tus nam tsev hov ntawm nuav tug quas yawg hab yom. Peb Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, peb thov lug qhuas koj hab fwm koj lub koob lub npe. Thov koj paab peb, coj nrug peb lub neej. Txawm yog nyob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav tam sim nuav peb taab tom ntsib tej kev mob kev nkeeg kws yog COVID-19 lossis 19 hov ntawm nuav, es ua rua peb txhawj peb ntshai los nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu tus txiv tsev hov ntawm nuav taab tom raug cov mob hov ntawm nuav. Ub tug Tswv, koj muaj peev xwm, koj muaj fwj chim kws khu tau tej kev mob nkeeg hov ntawm nuav. Tej mob nkeeg koj tsi muaj cuab kaav kws yuav yaa lug nkaag tau rua Vaajtswv koj cov me nyuam. Es nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe, cov ntshaav kws muaj fwj chim nplwg sau tug ntoo khaub lig lug ntxuav tej kab mob kev nkeeg tawm hov ntawm peb suav dlawg lub cev ntawm nuav, tshwj xeeb yog tawm hov ntawm tus txiv tsev kws nwg raug tej mob hov ntawm nuav hab. Peb paub tas tsi muaj ib yaam dlaab tsi koj ua tsi tau. Koj yeej kov yeej tej kab mob kev nkeeg kev pluj kev tuag lug ntawm koj tug tub kws tuag sau tug ntoo khaub lig theej peb suav dlawg lub txhoj. Es tug Tswv, nyuam thov koj khu tus txiv tsev hov ntawm nuav. Tub tsi yog tam sim nuav nwg raug xwb, tab sis huv peb pawg ntseeg, lwm pawg ntseeg, lwm lub teb chaws los peb muaj cov tuab neeg kws raug tej mob hov ntawm nuav, nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe ntab tej mob tej nkeeg kws COVID-19 hov ntawm nuav kuas txaav dleb hov ntawm Vaajtswv koj tsev tuab neeg moog, Vaajtswv koj pawg ntseeg moog. Nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu tus txiv tsev hov ntawm nuav. Nyuam thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu peb cov kws ho raug tej kab mob kev nkeeg hov ntawm nuav, including lossis nrug nyuam tus kheej tuaj yaam nkaus hab. Ntawm Tswv Yexus lub npe nyuam thov khu. Amees. Es thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua peb hab, paab kuas peb tej kev mob kev nkeeg los yuav yaaj yuav xaam hab. Dlhau le ntawd tus thib peb mas nwg tas, xib fwb, thov koj pub rua ib tug nam tsev quas laug kws nyob rua huv nuav, nwg muaj mob teg mob taw, ca le txhaav teg txhaav taw moog tsi taug kev. Puas taab kuv kuj nrug nwg thaam hab nyob rua peb ntsuas ntsia kws yaav qaab teb hov ntawm nuav. Yog tas lub sij hawm nuav muaj nwg cov miv nyuas leej twg ho hnov no los zoo sab kws peb tau lug thov Vaajtswv paab pub rua koj pub os. Thov Vaajtswv paab kuas koj zoo tej kev mob kev nkeeg ntawm koj hab. Txawm yog koj tsi muaj zug los ntawm Tswv Yexus lub npe yuav tsaa koj kuas rov qaab muaj zug, tej teg tej taw kuas rov qaab muaj zug, tej roj tej ntshaav kuas yuav rov qaab muaj zug, yuav noj taug mov haus taug dlej. Tej ntawd yog Vaajtswv ua tug pub rua koj es ncu qaab ntsoov koj yeej yuav zoo. Es peb thov Vaajtswv ob peb lus hov ntawm nuav pub rua tug tais lossis tug puj hov ntawm nuav hab. Tswv Yexus, peb rov qaab txaav lug cuag koj rau lub sij hawm nuav, thov koj pub paab rua tais lossis pub nwg kuj mob arthritis lossis mob teg mob taw yaag teg yaag taw, lug moog rua tej kws ua rua nwg txhaav txhaav nwg ca le moog tsi taug kev, nwg pw sau txaaj lawm xwb. Nyoo thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu nwg tej mob tej nkeeg hov ntawd. Ua tug Tswv, thov koj zaam txim pub rua Puj, thov koj coj nrug Puj kom nwg yuav pum koj lub fwj chim hab nwg tau txais koj lub fwj chim. Es ntawm Tswv Yexus lub npe kws nyoo thov, thov koj paab kom tej kaab mob kev nkeeg kws muaj mob muaj nkeeg hov nuav kom ca le hlaa dlhau ntawm nwg, tej kws mob tuag teg tuag taw lossis tej kws yaag teg yaag taw hov nuav, thov tawm tsaam tej kev mob hov nuav lug ntawm tug Tswv Yexus lub npe. Es peb taij koob thov moov hov nuav ua ib ke, peb txha tuav Tswv Yexus lub npe thov tej nuav lug khu. Amees. Amees. Dlhau le nuav tug kawg hov nuav mas peb thov Vaajtswv paab pub rua peb tib neeg tsaa, taag nrho cov ntseeg kws nyob thoob plawg rua lub nplaj teb hov nuav. Tsi yog cov nyob rua teb chaws Amelikas, Canada, Faab Kis, Aav Luj, Faab Kis, Qaab Teb, Australia, Yelamas, lug rua teb chaws kws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj, lug rua teb chaws Suav, teb chaws Phab Mab, cov kws muaj peb Moob nyob rua cov teb chaws hov nuav. Nub nua kuv tsi tau tas ua yog le nuav xib fwb koj tsi ncu txug lwm tsaav tuab neeg los, lwm tsaav tuab neeg puab muaj puab tuab neeg thov Vaajtswv lawm. Peb Moob, peb ua Vaajtswv tsaug kws peb Moob muaj ib feem nyob rua huv Vaajtswv lub xub ndlag, es peb lug thov Vaajtswv paab pub rua peb Moob hab. Thov Vaajtswv paab kom tug mob nuav yuav xaam zuj zug. Ntau lub teb chaws tseem raug tej mob hov nuav luj, lug rua lub teb chaws Amelikas nuav los tseem raug tej mob hov nuav luj. Lug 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 tam sim nuav ca le lug rua koj tsev tuab neeg, lug rua kuv tsev tuab neeg, lug rua kuv tug quas puj, lug rua kuv tug quas yawg, lug rua kuv tug miv nyuas, lug rua kuv kwv kuv tij, ua caag lug rua ntawm yug pawg ntseeg lawm hab. Ua caag tug mob hov nuav yuav keej luaj mas. Peb thov Tswv Yexus yog tug kws tiv thaiv tej kaab mob hov nuav. Thov Vaajtswv paab kom peb yuav kov yeej tej kaab mob hov nuav lug ntawm tug Tswv Yexus lub npe. Es peb yuav tsis cog thov Vaajtswv ua ib ke. Mej cov kws nyob saab teb chaws Nyab Laj, mej thov Vaajtswv paab pub rua cov nyob Nyab Laj teb. Cov kws nyob rua saab Los Tsuas teb, thov Vaajtswv paab pub rua cov nyob rua saab Los Tsuas teb. Nyob rua Nyab Laj teb los thov Vaajtswv paab pub rua cov nyob Nyab Laj teb. Thaib teb los thov Vaajtswv paab pub rua cov nyob Thaib teb. Suav teb thov Vaajtswv paab pub rua cov nyob Suav teb. Phab Mab, mej nkaag lug rua huv nuav tuab yam nkaus, kuv tub ntsib mej qee leej qee tug. Thov Vaajtswv paab rua cov kws nyob rua saab Maaj teb tuab yam nkaus. Teb chaws Amelikas thov Vaajtswv paab pub rua cov kws nyob teb chaws Amelikas. Canada, mej thov Vaajtswv paab pub rua cov kws nyob Canada. Lug moog rua teb chaws Australia, Yelamas, mej thov Vaajtswv paab pub rua mej cov tswv cuab cov ntseeg suav dlawg kuas kov yeej tej kaab mob hov nuav hab. Es peb suav dlawg koom sab koom ntsws peb thov Vaajtswv ua ib ke. Au, peb Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj, thov qhuas koj lub koob lub npe os. Tej mob hov nuav ua rua peb suav dlawg tsaug mus rua sab nqaj tawv. Peb raug kaab mob kev nkeeg ntau tug nyob rua tom vaaj tom tsev, puab tau nyob 14 nub rua huv puab lub hoob. Tej tug kuj tsi muaj dlaab quas tsi tshwm, tab sis tej tug nyob rua tom tsev tshuaj ib leeg xwb, es tub tsi pub leej twg moog saib, tub tsi pub leej twg moog kov nwg. Au, tug Tswv, tub tsi muaj ib yaam tshuaj twg kws yuav khu tau. Yog koj tsi ua cov tshuaj kws khu peb tej kev mob kev nkeeg tes peb kawg tuag. Tab sis tug Tswv, koj yog tug kws muaj sa, peb yuav nrug koj muaj sa. Koj yog tug kws kov yeej tej kev mob kev nkeeg hov nuav, peb yuav nrug koj kov yeej tej kev mob kev nkeeg hov nuav. Ntawm tug Tswv Yexus lub npe, thov koj tshuav tshem tug kaab mob COVID-19 hov nuav kuas txaav dleb hov ntawm peb pawg tuab neeg moog. Tsi yog cov kws nyob rua saab teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, teb chaws Faab Kis, teb chaws Faab Kis Aav Miv, lug moog rua teb chaws Australia, Yelamas, teb chaws Canada, lug moog rua lub teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Vietnam, lossis Nyab Laj, lug moog rua teb chaws Phab Mab. Au, tug Tswv, muaj peb Moob, muaj peb cov ntseeg coob coob nyob rua thaaj tsaam nuav, es thov koj foom koob moov zoo pub rua peb kuas peb yuav kov yeej tej kev mob nkeeg. Yog tau has tas nub nua tug kws muaj mob muaj nkeeg tsi yog rua cov COVID-19 hov nuav los yog nwg muaj kev mob kev nkeeg nyob rua huv nwg lub cev, nyoo thov tuav Tswv Yexus lub npe lug khu nwg tej kev mob kev nkeeg, tsaa nwg sawv ntawm nwg lub chaw, qoj nwg txhais ko taw, tej hauv caug tej ub tej nuav kuas muaj zug, qoj nws txhais npab rov qaab ua taug dlej taug num, pub dlaag pub zug, pub roj pub ntshaav rua nwg yuav tsum noj taug mov haus taug dlej, nwg rov qaab muaj zug tuaj. Peb zoo sab ua koj tsaug. Nyob thaum muaj tug kaab mob nuav has qha rua koj, yog tau tas peb lub teb chaws ua txhum tawm tsaam koj, tug Tswv thov koj zaam txim pub rua peb lauj. Peb saab teb chaws Amelikas hov nuav, naj nub nuav peb suav dlawg sis tawm tsaam. Peb twb tsi paub fwm tej nom tej tswv, tej nom tej tswv los sawv lug sis tawm tsaam, tej pej xeem los sawv lug sis tawm tsaam. Peb tso cai rua cov tuab neeg kws quas puj yuav quas puj, txiv neej yuav txiv neej, tsi taag le ntawd xwb, peb rhu miv nyuas tsheej caum caum phaav tug, pua pua phaav tug. Ub tug Tswv, thov koj zaam txim rua peb lub teb chaws Amelikas hov nuav lauj. Yog tas tug mob hov nuav tseem taab tom fuam vaam tuaj, nyob thov koj tiv thaiv peb cov tswv cuab suab quas dlawg, es kuas peb yuav kov yeej tej kev mob kev nkeeg hov nuav. Yog tau tas lwm lub teb chaws puab muaj txuj kev txaug kev txhum los thov koj zaam txim pub rua puab tuab yaam nkaus hab. Ub tug Tswv, nyob paub has tas tej mob tej nkeeg hov nuav koj muaj hom phaj rua peb, koj tso lug hom phaj pub rua peb has tas peb keej npaum le caag. Naj nub nuav peb paub has tas peb tsi muaj peev xwm ua tau ib yaam dlaab tsi le. Qhov kawg nkaus ces txawm yog tej doctor nyob rua tom tej tsev khu mob, tej naag mom nyob rua tom tej tsev khu mob, suav dlawg ca le lug moog qhuas koj, pe hawm koj rua qhov puab yeej tsi ca le tsi muaj peev xwm lug khu tej kaab mob kev nkeeg nuav lawm. Tej tug tes nyob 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 ca le tuag tom hoo muam. Yog cov kws taab tom raug tej mob hov nuav, nyob thov tuav Tswv Yexus lub npe kws muaj fwj ci lug khu puab. Yog tau tas tej kaab mob nuav taab tom ndlwg zoo le tej dlej es yuav nyaab peb suav quas dlawg, nyob thov koj tug ntsuj plig lug tiv thaiv kuas peb yuav kov yeej tej kev mob kev nkeeg hov nuav. Lug ntawm tug Tswv Yexus lub npe peb thov, Amees. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, xib hwb Num Nyaj kuj tsi xaav ncaim peb suav dlawg, tab sis vim peb lub sij hawm taag lawm lossis kev thov Vaajtswv ces ca kuv muab thov ua tuab tuab lug zoo le nuav. Zoo sab kawg nkaus le kws tau tuaj ntsib mej suav quas dlawg lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Suab cawm dlim xaav nov suab hov ntawm mej suav dlawg. Yog muaj tej yaam dlaab tsi kws kuv thov Vaajtswv paab pub tau pub rua mej, mej has tuaj kuv zoo sab kws yuav thov Vaajtswv paab pub rua mej. Yog muaj tej yaam dlaab tsi kws mej ho xaav kuas kuv teb rua huv ntawv los mej sau ntawv tuaj, kuv yeej zoo sab teb mej tuab yaam nkaus hab. Thov tug Tswv Yexus foom koob moov zoo pub rua peb txhua leej txhua tug. Tsis has mej cov kws tseem taab tom tsaav moog tua es moog ua Vaajtswv tug liaj teg nuv, tsis has mej cov kws taab tom tshaaj tawm nyob rua huv tej zej zog, tsis has cov kws ua laj ua teb, tsis has cov kws ua num nyob rua tom tej chaw ua num, thov tug Tswv foom koob moov zoo pub dlaag pub zug pub kev noj qab nyob zoo pub rua mej txhua leej txhua tug. Es peb moog txug thaaj chaw twg kuas thaaj chaw ntawd tau txais Vaajtswv txuj koob moov. Peb moog txug thaaj chaw twg, mej ncu qaab ntsoov le kuv tub has lawm, mej pum tej laj tej teb kws yog peb Moob nplaj tug, ca le tsaa teg thov Vaajtswv paab pub rua puab tej laj tej teb. Txawm yog puab tsi paub Vaajtswv los mej ca le tsaa teg thov Vaajtswv paab pub rua puab tej laj tej teb. Muaj ib nub puab yeej paub has tas tug Vaajtswv kws yuav paab puab yog tug zoo le caag. Nub nua kuv xaav qha pub rua mej tas tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws Vaajtswv ua tsi tau. Vaajtswv ua tau txhua yaam. Vaajtswv tsim koj lawm, Vaajtswv hlub koj kawg le. Kuv xaav qha pub rua koj tas txawm yog koj muaj mob quas ntsuav, tej yog koj xaav rua koj tug kheej tas koj tsi zoo nkauj, koj tsi zoo nraug, koj txom txom nyem, koj tsi nyob xwm teb xwm chaw, ua caag lub neej kuv xaav tuag nyob rua lub nplaj teb no. Kuv xaav qha pub rua koj paub tas Tswv Yexus hlub koj kawg le. Koj tsi xob tuag mog, txuj sa muaj qaab haus muaj nuj nqes pub rua koj lub neej tag tag. Es ca koj siv koj txuj sa nuav ua tau ib yaam zoo kawg nkaus nyob rua ntawm koj lub neej pub rua koj tug Vaajtswv. Kev ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav tsuas yog ib nyuag plag xwb. Koj tsi xob siv koj tej sij hawm tsi muaj qaab haus. Yog muaj lub sij hawm kws koj has lug txhawb tau lwm tug tug zug koj ca le has. Muaj lub sij hawm kws koj ca le nqeg teg paab, xuas teg moog paab luas xwb los koj ca le paab. Yog koj ho tau qoob loo es koj muaj noj muaj haus muaj noj muaj naav, tsim nyog koj saib rua koj tug kwv tij nyob ze rua ntawm koj kom puab twb tsi muaj noj tsi muaj naav, koj ca le caw puab tuaj nrug koj noj mov ib pluag, lossis koj ca le has ib teg nyuag ntsab, lossis ib teg nyuag zaub moog pub rua puab tau noj tau haus. Es thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua puab. Ob, tej yaam dlej num kws zoo kws peb ua hov ntawm nuav yog ib qho kws zoo tshaaj plawg. Mej cov kws tseem taab tom yuav npaaj noj su na nyob tom teb na, tsim nyog mej lug ua ib paab ib pawg, thov Vaajtswv paab pub rua mej lub zej lub zog, thov Vaajtswv paab pub rua pawg ntseeg, Thov Vaajtswv paab pub rua mej tug quas yawg, thov Vaajtswv paab pub rua mej tug quas puj. Txawm yog haus yeeb haus tshuaj, yuav nyam muaj kev mob kev nkeeg zoo le caag los tuav Tswv Yexus lub npe lug khu. Yog Tswv Yexus zaam nwg lub txim lawm, nwg tej kev mob kev nkeeg yuav yaaj xam. Es koj tsi txhob poob sab os. Zoo sab kawg nkaus le kws tau tuaj ntsib koj lug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Es ca sab daim pig kig suab cawm dlim tseem yuav lug ntsib mej saum qhov dlawg rua tuab lub sij hawm qhov ntawm nuav thaum 11 teev nyob rua saab teb chaws Amelikas thaum 11 teev tsaus ntuj os. Tes nyob rua saab Asia tam sim nuav mas yog 10 teev sawv ntxuv no na. Ces kuv paub tau tas 10 teev sawv ntxuv ces mej twb mus ua laj ua teb es mej tsi tshua saib pes tsawg. Kuv xaav muab hloov rua yaav tsaus ntuj rua saab tim mej, mej txhad le muaj sij hawm lug moog koom nrug kuv kev thov Vaajtswv. Es ca yaav peg suab hov ntawm nuav peb, kuv hloov le caag no tes kuv le maam qha pub rua mej. Thov Vaajtswv tsom kwm coj nrug peb suav qhov dlawg rua txuj kev khwv noj khwv haus nub nua. Zoo sab kawg nkaus le kws tau tuaj ntsib mej hab thov Vaajtswv tsom kwm coj nrug peb ua lub neej ib nub ntxiv rua lawm yaav tom ntej. Ua tsaug kws mej tau lug koom nrug kuv thov Vaajtswv ua ib ke. Peb le maam sim ntsib dlua lwm lub sij hawm os. Ua tsaug ntau.